Judit Ikrao Avisur. Ole Fernesa Sangata Juditachi Poili Bet. Tenna Ole Fernesa Anamule Osturi Dirge Bienaka Sogla Sonsaracha Raza Nabukod Nazarachi Sakri Kortolia Konakuz Ave Dukonkena. Atapurian dongrache rautole tuje purjin mozo akman koruk naslo dalyar haun tanchir ad mozo bhalo ubarcho naslo ye tani apnanchir magun getla purna maka san tu tanche sorshili podun amche shi kidyak aelya ten kiten jaun tu vastoli dirge aichirati ani fudarak puryan tun jivi urtoli tuka kon dukonsona portens dalyar moja duniya nabukod nazar razachi seva kortolya hera bashin tuka vagnuk meltuli juditan mni tuji sakon kite korung sutta te upkar korun aik tuje ujir tuje sakorni kulong di aiche rati moja duniyak आऊं फोट मार्चिना तुझे साकोरनी चा उतरांक पाळो दिलो जल्यार देव तुजो वावर सुफळ करतलो आणि मोजा दुनियाच्या सगळ्या योजण्याक यश मेळतली सगळ्या पृथ्वीच्या राजाक नेबुकदनजराक लाम आवक मेळू दोर एके जीवे रोचणेक नीटायर घालूंक ताणे तुका दाळला ताची पदवी सदा काल उरूं तुका लागून नोईच मुनीस ताची सेवा करतात पूण तुझे पदवे खाल सावजां गोरवां वाऱ्यावेली सुकणी नबुकदनजार आणि ताच्या आख्या गोरण्या खातीर जियेतात तुझे जानवायेची आणि हुशारकायेची खबर आम्ही आयकल्या आख्खे राजोड केंद तुझे जानवायेक अणभवाक आणि झूज मांडपाची हुशारकायेक लागतलो दुसरो कोण ना म्हूण सगळ्या संवसाराक खबर आसा तुमचे सोबे मुखार आखियोरान उलोप करून जे कितें सांगलां तें आमी आयकलां बेतुलियाच्या मनशांनी ताचो जीव वाचयतोच तुमकां मुळां तें सगळें ताणें तांकां कळीत केलां हातां दोनिया ताणें मुळां ताचेर विसोर घालिनाका पूण तें खोरें देखून तुज्या मनांत सांबाळ आमचें राष्ट्र खास्तीक सांपडचें ना आपल्या देवा आड पातो केल्या शिवाय तलवारीक तांचे आड पदवी आसची ना आतां म्हजो धोनी हारोवचो ना न्हय म्हूण ताची येवजण निरफळ जावची ना कित्याक तांचेर मरण येवचें आसा पातकान तांकां आपल्या ताब्यांत केल्यांत आनी वायट करतात तितलेय पावड ती देवाचो राग चडयत आसात तांचें जेवण कबार जालोल्यान आनी उदक सोंपत आयलोल्यान तांणी गोरवांक मारूंक येवजिलां आनी देवान आपल्या कायद्या वरवीं आदवाल्लां ताचो वापर करूंक तांणी निर्णय घेतला पवित्र केल्ली आनी जेरुजलेमांत तांच्या देवाची सेवा करतल्या यादनिकां खातीर कुशीन काडून दवरलोली ओरोवाची प्रथम फळां खावंक आनी सोऱ्याचो आनी तेलाचो धावो वांटो वापरूंक तांचे मन जाले खरें म्हळ्यार ह्या वस्तूक कोणाच्यान हात पुर्यान लावूंक जायना सोबेच्या जाणट्यांनी परवानगी मागून तांणी जेरुजलेमांत मनीस पाठयल्यात थंयसर वस्ती करपी तशेंच करतात जेन्ना तांकां परवानगी मेळटा आनी त्या परमणें ती करतात त्याच दिसा तांचो नाश जावचे पासत तांकां तुमचे आदीन करतलो जेन्ना म्हाका तुजे चाकोरनीक हें गोमलें हांव तांचे सोरशिनी पळून गेली
devan maka tum ceși osli cortutva corunca dalia ki tanche vishi ai cotoz acco sonsar ojap zatolo. Tuji sacona deu birantici ostori, disani rati sorgincia devaci sacri corta, muntoz atamaja donia, au tuje barabor rauta. Tani, kenna patok kela, temaka koloi, mun devalagi maguk, dor rati au falkiant vetoli. Tenna akke fauje ke gyon tuven bair sorche khatir aun yon tuka kolai toli ani konachan tuka adaunk zaun sona tu jeruzalyak pao puriyan aun tuka judeyantlyan wad da koi toli thoy aun tuka ason toyar kur toli magir tu tanka gouli naslolya shediyan purin daudai tolo ani yeka sunyak puriyan tujir ad yonk dados zaunchena. Yen sogle maka adi furens kolun aila, ani tuka te uk te korunk maka dalya. Oloferenesak ani tacha sevo kank ti ulo ili te manli, ti che zanovai vishi ojab zaun tani muli. Pritumece eke shime thaun dusre shime puriyan, tiche sarki sobit ani zanar anik dusri ostori na. Holofer nesan tika mune amcha hat mozbut korunk, ani moja doniyag ki kont kellyanso bosm korunk, dusrya adi tuka dadun devan boren keli. Tu rupan sobit ani tuji utran zanuvaici, tu vem basailan toshe, tu korshi dalyar, tu zo deu mozo deu zatolo, tu Nebukadnezar razacha malant birad kortoli, ani akya sonsarant tuji kirti gastoli. Aikolele utrag, amcha kalzan zago diuya. Ani falea, porot ami mirnia.